penggelaren Bapa Jaka Sembiring. Bage pe, selamat man kam anak-anak kami si enggo ngaloken, ngawanken i bas 29 November si lewat, ngawanken 23 kalak, janah peridin mbelin dua kalak. Bage pe berita ceda ate. Enggo ngadap man Tuhan Dibata kekelengenta Nande Nepon Purba i bas tanggal 28 November 2020, janah enggo ilakoken pe kebaktin ngapul-ngapuli nandangi keluarga besar enda i bas tanggal 2 Desember 2020. Janah rencana ngapul-ngapuli ku jabu kekelengenta Bapa Citra Barus, kerna Nini Tigan Citra Barus enggo ka ngadap man Tuhan. Rencana si ilakoken i bas wari Senin tanggal 7 Desember enda jam 4 karaben i gereja. Bage pe sikataken bujur man Tuhan, maka kekelengenta Iting Dira enggo mulih rumah sakit nari, janah bas pemulihen enda pe kerina tetap kita ertoto man Tuhan, Ia ka si nampatisa. Koreksi momo pasu-pasu tumbuk bage pe bas persikapen nandangi kekelengenta Immanuel Kemenangen Taperangin-angin ras Oktanina Beru Sembiring, si harusna tanggal 4 ras 5. Bage pe ban kam kerina kekelengen kami si lit denga anak-anakta bas KAKR, banci siperdiateken pemindon anak-anakta enda kerinana. Janah i bas panitia Natal nari, maka kita ngelakoken Natal umum i bas tanggal 12 Desember 2020 si reh enda, si benaken pagi i bas jam 3 karaben. Janah man kam kekelengen kami, orang tua kami, Saitun, si lakoken Natal, kebaktin Natal i bas tanggal 13 wari Minggu jam 3 karaben. Janah nandangi kita panitia Natal, iarapken kerehenta kari bas rapat panitia Natal jam 4 karaben, siahken anggotanta dua kalak per seksi. Janah nandangi kerina ngawan ni perpulungen GBKP Bandar Lampung, sue ras tuntutun protokol kesehatan, maka panitia Natal memperhitungken ruangen si pake kita, e mekapken cio-cio ras gereja, maka kapasitasna si banci memungkinken protokol kesehatan 350 kepala ngenca. E makana i bas perarihen enggo itentuken kuota per sektor. Enda alu kerendahan hati kal kita kerinana, majelis gereja bage pe panitia, gelah banci kita siangkan bas kekelengen Tuhan. Bacaken kami, Jeriko 59 kalak, Nasaret 34 kalak, Tiberias 40 kalak, Getsemane 38 kalak, Jerusalem 38 kalak, Kapernaum 46 kalak, Betani 42 kalak, janah permatanta si kos ia i jenda, kuotana 50 kalak. Bas si enda kerinana, sekali nari bas gelar panitia Natal, mindo kal kami pengertinta i bas protokol kesehatan enda. Kekelengen Tuhan, bage pe majelis gereja, ngataken bujur man kam kekelengen kami kerina si enggo nehken persembahen persepuluhenndu bage pe ucapen syukurndu. Tek kita makana Tuhan Dibata tetap masu-masu keberadaanta. Bage ka pe, Majelis Gereja mengucapken selamat ulang tahun man kam kekelengen kami si berulang tahun i bas tanggal 6 seh 12 Desember si reh enda. I bas bertambah-tambahna usia, bertambah-tambah ka pasu-pasu Tuhan man bandu, damai sejahtera si ndemi pusuh peratenndu. Tuhan si masu-masu kam kerinana. Si barenda momo man banta minggu enda. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si peduaken. I ja kita ertima nandangi kerehen Jesus ku doni enda. Bagi kalak Israel si ertima nandangi kerehen kalak si ipadanken Dibata, si mulahi ia i bas kiniseranna nari. Bage me kita pe i bas minggu enda, ertima nandangi kerehen penampat si reh i bas Dibata nari, si ngasup mulahi kita i bas perbebenta sekalak-sekalak. Orat nggeluh si payo i bas mengketi Minggu Advent, e me, nggeluh alu saber dingen megenggeng. Tuhan pedas me reh. Iarapken kami ras kita tedis. Siangkat pujin man Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 218 bagin si pertama. Kenca seh i bas paksana, radu ras me kita rende kerina. Sipuji gelar ni Dibata, meriah cawir dage ban soranta. Si bas Berita Si Meriah, perukuren tetap min ergiah. Bas si la tangka min ternila, geluh si mbarulah madin petura. I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata si ibuat i bas Heber 12 ayat 1. Dage man banta, nterem kap saksi si engkeleweti kita. E maka, siaguilah kerina si ngambati i bas perdalanenta, bage pe dosa e si lalap ncerawisi kita. Tutuslah ateta ngikuti perlumban si lit i lebe-lebenta. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 234 ayat 1. Tuhan si ngawalisa. Kerina kecibalta, kegeluhen reh ulina, ndiher nalemlah man baNa. Rusur kami ipegas, labo kapen melengas, kami kena perligas, labo kuidah erbekas. Tuhan si ngkawalisa, i bas kerina kecibalta, kegeluhen reh ulina, ndiher nalemlah man baNa. Perpulungen si mehamat, enggo banci kam kundul. Pujin Dibata si itimai manusia. Terpujilah Tuhan, sebab Ia me terang kegeluhen man kerina jelma si nggeluh i bas doni si gelap, janah kalak si nggeluh i bas awih-awih kematen isalsaliNa alu terang si harhar. Maranata, Maranata, Tuhan pedas me reh. Terpujilah Tuhan, sebab Tuhan me pemimpinta, penampat si meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si rasa lalap, Raja Dame, si merentah erpalasken kebenaren ras kebujuren. Maranata, Maranata, Tuhan pedas me reh. Terpujilah Tuhan, sebab Ia me pengarapen nggeluh, si mereken kemalemen ate, dingen petetap ukur i bas doni si gelap. Maranata, Maranata, Tuhan pedas me reh. Mari radu ras kita ertoto. O Tuhan, bali bagi Kam reh man kami jadi terang, jadi dame, janah jadi pengarapen man kami. Ajar kami pe banci jadi terang ras dame man sekelewet kami, gelah kami pe tetap paguh i bas pengarapen kami nimai kerehenNdu. Amin. Kinata kegeluhen manusia. Aku me Tuhan Dibatandu si enggo erpadan guna reh jadi penampatndu. Tetaplah kam ernalem i bas Aku, sebab Aku kap si nerangi geluhndu. Ise ngikutken Aku, ialokenna me terang si mereken kegeluhen. Turang ras senina, i bas ngalaken perbeben nggeluh, megati kal kita la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Tuhan nari. Megati pe perbeben erbahan kita talu i bas erpengarapen, seh maka kita ndauh ras Tuhan, jendari ndabuh ku bas dosa ras kiniseran. O Tuhan, ngaku kami, megati kami la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Kam nari. Tuhan, alemi min kami. Turang ras senina, rusur kebiaren engkuasai kita asangken padan Dibata. Piah dungna nilah kita i bas kebujuren Tuhan nari. O Tuhan, ngaku kami, megati itundalken kami padan ras kebujurenNdu, jenari ikutken kami pengajuk doni enda. Tuhan, alemi min kami. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak, mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. Sisehken pingko-pingkota man Dibata alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 303 ayat 1 saja. O Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si kelini tendiku, lalap lit si man kebi surangku, atan min aku i bas rumahndu, sedekah geluhku. Alu mehamat ipindoken kami kam kerina tedis. Padan Dibata man si ngarapken Tuhan i bas geluhna. Selaku pesuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, man banta kerina, gelah tetap ersikap ras megenggeng nimai kerehen penampatndu. Ola kam mbiar kerna kiniseran si nandangi inanamindu. Nehenlah, iuji Iblis me kam. Tapi tetaplah kinitekenndu man bangku seh mate pe, gelah kubereken man bandu rudang-rudang kegeluhen tanda kemenangenndu. Ketuahen 2 ayat 10. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanna, e maka rende kita i bas Kitab Ende-enden 305 ayat 1. O Tuhan, Kam me penampat i bas geluhku. O Tuhan, Kam me cicionku bas aru ateku. Angin medek, udan meder, Kam me kubunku. O Tuhan, Kam me ikutenku segedang geluhku. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Markus 1 ayat 1 seh 8. Ibacaken kami i jenda nari. Markus 1 ayat 1 seh 8. Dahin Johanes Peridiken. Enda me Berita Si Meriah kerna Yesus Kristus, Anak Dibata. Ibenaken sue ras isuratken Nabi Yesaya. Nina Dibata, "Nehenlah, Kusuruh pesuruhenKu leben asa Kam. Ia me si nikapken dalan man bandu. Lit sekalak si erlebuh i taneh si mesawang. Pesikaplah dalan man Tuhan. Pepinter dalanNa." Sue ras si tersurat e, reh me Johanes Peridiken ku taneh si mesawang. Iperidikenna kalak janah ipesehna berita i bas Dibata nari, nina, "Jeralah, maka kam iperidiken, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata." E maka kerina jelma i taneh Judea ras i kota Jerusalem reh megiken Johanes. Iakukenna dosana, janah iperidiken Johanes ia i bas Lau Jordan. Paken Johanes e mekap jubahna i bas mbulu unta nari, genditna i bas kuling-kuling nari, nakanna labang ras tengguli kerangen. Ikatakenna pe man kalak ndai nina, "Reh me sekalak si lebih erkuasa asangken aku. Mungkuk ngosari tinali sepatuna pe aku la metunggung. Aku mperidiken kam alu lau, tapi Ia pagi mperidiken kam alu Kesah Si Badia." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Maranata, Maranata, Maranata. Mari ras kita ertoto guna Kata Dibata. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami bas Yesus Kristus, ulu kegeluhen kami, sehken kami pujin pengataken bujur kempak Kam, o Tuhan, sebab enggo itaruhken Kam kami ku rumah pertotonNdu i jenda. Tedeh ate kami la pernah erurakna tapi ertambahna. Amin gia kai terjadi man kami, situasi kami, lalap iinget kami, Tuhan, jumpa ate kami ras Kam. E maka bas kemalemen ate kepulungen kami bas rumah pertotonNdu si badia enda, seh paksana begiken kami kata Tuhan e, e me kata kegeluhen, kata si nuduhi dalan man kami bas perdalinen geluh kami bas doni si dem kegeluten enda, si nerangi kami, si ngelayasi kami, si ngajari kami kai arus ilakoken kami bas situasi kami kerina si sungguh sulit genduari enda. Isikapken kami pusuh kami jumpa ras Kam arah kataNdu, ngerana Kam man kami, Tuhan. Bereken kepentarenNdu man kemahenNdu, bas Tuhan Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan khotbah man banta i bas paksa enda, bas minggu Advent si peduaken. Ibuat i bas padan si ndekah Masmur bindu 85 ayat 9 seh 14, alu tema kari nina keterkelinen kalak si tutus. I bas Masmur bindu 85 ayat 9 seh ayat 4, 9 seh 14 kuogeken bagenda nina Kata Tuhan. Kubegiken ateku kata Tuhan, sebab enggo ipadankenNa perdamen man banta bangsa si ikelengiNa. Adi nggit kita nadingken dosa-dosanta, tuhu, Dibata si mulia ringan denga i negerinta, enggo ersikap engkelini kalak si tutus. Keleng ate jumpa ras ketutusen, dame si dakepen ras keadilen. Kesetian manusia nangkih i doni nari, kebujuren Dibata nusur i langit nari. Ibereken Tuhan me kesangapen, sampur me asil jumanta. Kebujuren erdalan arah lebe Tuhan, nikapken dalan man baNa. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, Syalom. Senina turang bas minggu Advent peduaken enda. Enda sebuah rangkaian tahun gereja si harus silalui sebagai sebuah proses sebelum kita masuk ku bas perayaan ibadah Natal. Minggu si lewat kita ngerana tentang sebuah harapan, itu Advent pertama isagani sada lilin. Uga harapen enda kuulihi, maka kai pe situasinta, ingat, jangan pernah hilang harapan. Mengapa manusia menjatuhkan diri dari tempat gedung tinggi erkiteken hilang harapan? Engkai jelma enda mengakhiri hidupnya dengan cara pintas erkiteken putus asa? Ingat, dalam Advent minggu lalu itu, apapun buruknya situasi kita, harapan jangan pernah putus. Termasuk kita nerapken protokol enda. Bage nge pagi lalap pandita ningen, kita tunggu Tuhan menolong. E maka bas minggu enda, bengket kita ku bas Advent si peduaken kekelengen ni Tuhan enda, kita ngerana di samping sebuah harapan, kita ngerana kerna keleng ate, kasih. Seburuk kai pe siakap situasinta genduari, melakukan kasih itu tidak boleh berhenti. Ibarat sebuah kalimat, koma boleh, titik tidak boleh. Masidah Tuhan Yesus, kekelengen Tuhan, sampai penghujung napas terakhir hidupna i Golgota, kasih itu tetap dia lantangkan. La lit, la pernah kasih keluar dari mulutnya walau diperlakukan seburuk apa pun dia. Kasih tidak boleh berhenti. Banci nge kita ndalanken keleng ate, cinta kasih Tuhan Yesus bas situasinta si rumit genduari enda, banci. Yohanes Peridiken bas bahan khotbahta enda kekelengen ni Tuhan inganna tading i gurun pasir. Tetapi dia keluar dari gurun pasir itu ke kota, ku Jerusalem, ngerana ia. Kai modalna Johanes Peridiken enda? Dia berseru-seru dengan sebuah panggilan landasan kasih dari hati dan jiwanya. Harus disampaikan kabar baik dari sorga itu melalui dia, ngerana ia. Ada orang berseru-seru dari padang gurun, "Bukalah jalan." Ngerana enda pe banci sebuah pengeterapen kasih bas tengah-tengah kehidupenta. Sebab genduari enda kekelengen ni Tuhan, dengan apa kita boleh peduli, perhatian, dan memberikan solusi, kontribusi dalam pergumulan hidup di luar kampungta, kotata enda. Arah ngerana, arah medsos enda antara lain. Kekelengenta kerina antara lain ya. Ndai kuoge medsos kubuka. Maka akibat hujan terus-menerus, Gunung Sinabung itu, lahar dingin yang sudah menumpuk itu kembali meluncur ke bawah. La kita banci terlibat ke sana, tapi dengan doa, dengan kata-kata kita, kita bisa hadir dengan orang yang menjadi korban kesedihan akibat lahar dingin Sinabung. Bagi Yohanes, ngerana ia. Bage ka pe musibah banjir, gunung meletus, musibah banjir enda kuperkecil bas kuta kemulihenta. Medan sekitar longsor. Kita tidak bisa hadir di sana, tapi dengan kata-kata kita, kita bisa hadir menolong mereka semua. Ndarat kita. Berhenti kai gelarna kekelengen ni Tuhan berpangku tangan. Berhenti merenungi nasib. Seburuk-buruk nasib kita, ada yang lebih buruk yang perlu kita lihat. La siakap kita sangap, sangap. Lakoken keleng ate enda. E maka kekelengen ni Tuhan adi si ninda i bas bahan khotbahta bas kitab Masmur bindu 85 enda, si itulis oleh anak-anak Bani Korah. Ini adalah sebuah doa pemulihan. Pemulihan dingen e mengembalikan seperti sedia kala. Banci nge boleh. Engkai maka la banci? Virus enda nindu, boleh seperti sedia kala kita, boleh. E kap maka ula hilang harapen. E kap maka sidalanken rusur keleng ate. Memulihken kekelengen ni Tuhan ibarat mobil si rusak lit cedana imasukken ku bengkel. Tunggu apa kata montir. Sebulan tempona, ina timai sebulan keluar dari bengkel, akan bisa melalang buana ku ja ateta mobil e. Ini pemulihan rusak mobil enda kekelengen ni Tuhan, ipesikap ia oleh ahli pakarna. E maka disebut pemulihan. Bas kai si perlu ipulihken bangsa enda e me kerinduan. Dari sebuah sisi ekonomi, sampur dadih ras tengguli. La kap ndu e janji Tuhan, tapi kenyataannya apa? Hidup mereka melarat. La kap sue e. Dulu memang iya, tapi sekarang melarat. Banci nge ikembaliken oleh Tuhan kesejahteraan ndai kekelengen ni Tuhan? Boleh. Sebab bagi Tuhan tiada yang mustahil. La lit si metahat bas Dibata. Bas Masmur 85 enda me iinget-inget pemasmur anak-anak Bani Korah enda kekelengen ni Tuhan, uga marenda Tuhan Dibata engkelengi bangsa enda. Sepertinya Tuhan mulai undur dari kasih-Nya. Dibata lanai bagi si gelgel man banta ia. Lanai kuakap kita tungkirikenna pe. Marenda bage kelengna atena ngenen nininta. Ndarat i Mesir nari. Uga ertina bagi Tuhan tiada yang mustahil kekelengen ni Tuhan, maka kepeken jutaan. Jutaan orang keluar dari Mesir, dikejar tentara Firaun. Di depan mata mereka akan tenggelam kalau diteruskan lari. Adi berhenti, ambil jalan, mereka akan habis diganyang oleh pasukan tentara Firaun. Makan buah pisang sorega nina, maju kena, mundur kena, mate aliasna. Terusken pe gedap nge. La terusken enggo reh pasuken pudi nari. Ini yang tidak mustahil itu. Erkiteken Tuhan masih berkenan menolong bangsa enda, kekelengen ni Tuhan waktu itu tidak peduli 1 jam, tidak peduli 1 menit, tidak peduli 1 detik. Kuburan massal di Laut Mati yang seharusnya menjadi milik orang Israel berubah menjadi kuburan massal tentara pasukan Firaun. Adi ngenen kita si enda, enggo kelengindu marenda Tuhan nini kami Mesir nari, keleng atendu. Erdosa ia, alemindu ka salahna. Lepak ia, kelengindu ka ia. Adi ngenen kami kuga nge, Tuhan? La nge inget-ingetndu uga marenda perbuatenndu man kam, man leluhur kami, kami bagenda gedangna pergumulen kami. Ini yang dikatakan pemasmur enda. Nembeh nge atendu marenda nini kami, tapi lit batasna, kami lanai erbatas atendu nembeh e, Tuhan. Kuja kami lawes? E maka banci ikataken ini adalah sebuah doa Advent yang terindah. Gereja RK memakai ini menjadi sebuah doa Advent. Masmur 85 enda yang paling indah. Enggo ikelengindu, Tuhan sudah melakukan dulu dan melakukan sekarang dan melakukan yang akan datang. Kami, uga kami, Tuhan? E maka katakenna jenda ndai kekelengen ni Tuhan alu kai ilawanna kerina enda hanya dengan sebuah tongkat. Angkat tongkatndu, Musa, pekpek Laut Mati enda. Senina turang bas Tuhan Yesus Kristus. Bangsa enda tehna Allah e setia, erkeleng ate. Setia enda ertina da kam, uga pe keadaan tetap dia tidak bergeming. Muda tua sama saja, Tuhan itu tidak peduli. Musibah banjir, gunung meletus, kasih Tuhan tidak berubah. E setia. Tidak lekang oleh waktu, tidak lekang oleh zaman. Allah itu tetap setia pada dirinya. E maka kesetiaan Dibata ndai, senina turang, itu harus dijawab dengan kasih. Setia Dibata enda kam, dosa pe hukumna nge. Masih dah bangsa Israel dihukum semua. I ja keleng ate Dibata, itu lingkup daripada setia Tuhan itu. Allah itu setia, dosa sekecil apa pun dihukum. Dosa sebesar apa pun diampuni. Adi reh kita menghadap ngaku, "Salah aku, Tuhan," bagi Raja Daud bas Mazmur 51. Seberat apa dosanya, ngaku ia, tuntas kerina. Itu setia. E maka senina turang, kesetiaan kasih Dibata ndai ijawab i bas salib. Ertina ateku ngatakenca sebelum disalib juga kesetiaan Allah itu dijawab dengan kita menunggu kehadiran Yesus yang kedua kali di dunia ini, em Advent peduaken enda. Sebagai Raja Dia datang bagi kita. E maka pertoton Mazmur Bani Korah enda jelas-jelas kal ikatakenna adalah sebuah doa apostolik. Uga apostolik enda kekelengen ni Tuhan enggo pernah mungkin sibegi. Doa kepulihan negeri. Pulihken negeri kami, Tuhan, marenda mejile kal cengkeh kami, ya. Sekilo cengkeh kami bisa pulang pergi ke Jakarta. La kap ndu bage merenda arah Tiga Binanga arah Kuta Buluh ah kerina cengkeh. Dengan sekilo cengkeh kita hantar ke tukang jual, banci kita dua ari dua berngi medan kaban jahe. Itu dulu. Pulihkan negeri kami, Tuhan. Lego kerina, pulihkan, banjir kerina, keringkan. E maka kekelengen ni Tuhan, pulihken kiniteken kami. Rohani, bangsa enda keluar dari Babel, pulang ke kampung halaman negaranya. Reruntuhan, porak-poranda itu yang terjadi. Lanai banci kami ertoto ku rumahndu pe, Tuhan. Virus enda pe genduari kurang lebih bagenda me kita banna. Natal enggo online, Natal enggo virtual, kai pe kerina. Kepulihan rohani, pulihkan pertendin kami enda, Tuhan, nina pemasmur enda. E ertina kekelengen ni Tuhan, seburuk apa pun musibah wabah yang menimpa perpulungen, si menimpa kerina, kerina doa kita harus doa apostolik, ya. E kap maka ningku rusur, berita-berita bas medsos enda pe harus kita beluh milah-milahsa. Ula kari bene semangatta. Lit ka kin deba jelma enda kam enca rusur intipna, piga mate wari enda oleh virus, piga sembuh labo bacana. Piga korban bencana, piga si selamat la kirana, piga temanna mate. Hitung-hitungna kal, temanna si nggeluh lanai hitungna. Dari sisi negatif, ulanai darami ukur latih, ukur gulut bas situasi gulut enda. La pe sidarami ukur gulut, dah kam enggo gulut kita kerina. Engkai maka sitambahi ateta megogo rusur. Berpikir positif, cari informasi-informasi, berita-berita yang apostolik si menenangkan jiwanta. E darami. Enda ertina doa apostolik enda kekelengen ni Tuhan, apapun terjadi dalam kehidupan realita hidup kita di saat ini, kita harus selalu memandang ke belahan langit di atas sana. Mana tahu Tuhan melihat, memandang kita, mendudurken tanna, "Mari, nakku," nina, "situasienta sulit genduari dah kam, sitatap ku das pertoton e." Jelma enda lit dah kam ertoto ia lubang kuburen nge itatapna bas toton e. Belaskenna surga, tapi dah kam imajinasina lubang kuburen nge. Piga bulan nari nge aku e, lalah enggo kena aku e, gua nge aku e, eng je. Belas-belasna memang Dibata. Doa-doa perbuatan apostolik kekelengen ni Tuhan di samping kesulitan hidup kita memandang ke belahan langit di atas sana, kalau tidak terbuka langit, paling tidak pelangi kita nampak. La kap ndu indah pelangi ah. La terbuka sorga e, langit e, tapi sidah pelangi, ada matahari terang di atas. Jenda memang realna susah kita kerina. Senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, itu yang melandasi kita, uga pe situasinta ada Tuhan di atas menolong kita untuk menolong sesama. Praktekkan kasih enda. Seperti Johanes Pembaptis si berseru-seru di padang gurun, berseru-seru ia seh ku kota. Buka jalan bagi Tuhan. Kasih itu membuka jalan bagi yang lain. Apai pe pagi jelma digejapna keleng ateta dah kam, dia akan membuka jalan. "Oh, orang itu baik banget ya," nina man temanna. Dia sudah buka jalan dengan mulutnya. Berkat kita naik ojek, ongkosna 10.000, sibere 20.000. Dengan cara kita ini mungkin membuka jalan. "Udahlah, Pak, udahlah, Om," ninta. "Wah, Tuhan memberkati Bapak," nina. Sitambahi 10.000 ongkosna, dia buka jalan pintu sorga pe talangina. La ndai siban bage lo lit Tuhan masu-masu kam, nina. Dosa bage ninta ndai, "Aku tidak mampu mengembalikan, Tuhan mengembalikan kebaikan Bapak berlimpah," nina. Perbuatan sekecil apa pun membuka jalan bagi orang lain untuk semakin diberkati bas hidup. E maka kekelengen Kekelengen enda kekelengen ni Tuhan, katakenna ndai jenda nina, bagi temanta enda jelas kal keterkelinen kalak si tutus. Tutus enda ertina kita enggo selamat, si gengken ugapa pe kondisi genduari enda terkelin kita. Bahasanta selamat, terkelin enda ertina selamat. Selamat e me enggo je mejuah-juah, enggo je damai sejahtera, la kekurangen, sehat, panjang umur, seh sura-sura, kerina enggo je bas terkelin enda. Tapi man kalak si tutus. Si tutus nge enda si berhasil dalam perjuangan hidup. Si tutus nge enda tampil jadi pemenang merebut piala. Si tutus nge enda bertahan di masa depan. Tutus kekelengen ni Tuhan nehken keleng ate ndai, uga ertina keleng ate enda bas tengah-tengah kegeluhenta. Kita bahagian daripada orang yang mempraktekkan. Ndalankenca enda, sebab dekam, keleng ate enda ibarat sebuah pohon, ya. Uga kin tehndu batang cengkeh, kuak tehndu batang cengkeh, sieteh. Dekam dahanna sada ngenca, mbue cabangna. Cabang-cabang di antara cabang enda lit ka cabang. Kitik kal nge tangke cengkeh ndai, tapi banci je menghasilken buah 30 buah cengkeh e. Terlak bage. Kasih itu, kekelengen ni Tuhan mendatangkan rasa sejahtera bagi orang yang melakukan dan bagi orang yang menerima. Sehat kita kerina. E maka katakenna ndai jenda di samping memang enda adalah doa apostolik kekelengen ni Tuhan, reh bangsa enda nina bas ayat 9, "Aku mau mendengar warta damai dari Tuhan." E megiken kata Dibata untuk mengimbangi, membalanesken sitik warta-warta doni enda genduari. Uga kin warta doni enda? Enggo si begi enda. Natal nindu, aku lanai tertarik adi lit panitia Natal habis 300 juta dalam kepanitiaan kami nina, aku sedih nge. Hanya untuk sebuah apa yang disebut dengan perayaan dalam situasi sulit. PGI enggo melayangken surat pastoral man banta, rayakanlah Natal itu dengan sederhana, virtual oke, tapi menyentuh semua jemaat. PGI Lampung meniadakan Natal Ekumene 2020. Lanai ka erkiniteken ini bukan masalah iman, ini masalah kasih. Uga Natalna PGI Lampung 2020? Tidak ada. Labo erkiteken mbiar, erkiteken keleng ateku kam, keleng ate kam aku. Dalam lingkup kasih enda silakoken, mengapa kita harus, masih banyak tahun-tahun ke depan je kari, ya, uga kin hidup enda sebagai pemenang kita. Je sirayaken kerina. E maka katakenna, "Aku mau mendengar warta damai dari Tuhan." Kekelengen ni Tuhan, ugapa pe situasinta, dengarkanlah kata Dibata enda, ambil kesempatan. Sebab kata Dibata mereken dame kerina. Uga maka dame pusuhta. Adi enggo e kata Dibata, "Pasu-pasu jumandu," nina. Negerindu pe kupasu-pasu, nina Dibata. Mengapa kita tidak ambil kesempatan? Ayat 11 seh 14, kekelengen ni Tuhan, erkiteken enggo kuberitaken berita dame ndai, meriah ukurku, gembira bergirang aku. Bergirang oleh Tuhan, di dalam Tuhan, dan untuk Tuhan. Bersukacita di dalam Tuhan, oleh Tuhan, dan untuk Tuhan. Engkai? Erkiteken kekelengen ni Tuhan, kasih dan kesetiaan itu seperti sebuah paket amplop dan perangko. Berduyun-demuyun, menjalin-jalin-menjalin ia seperti tikar amak. La ngadi-ngadi ombak laut ndai, kasih dan kesetiaan. Enggo ka keri, reh denga ka kasih kesetiaan e, la erngadi-ngadi. Keadilan dan damai si iperjuangken kita genduari. E maka bas Mazmur 25 ayat 1 nina, "Rindu pada Raja Damai," Yesaya 9 ayat 5 seh 6. E ertina rindu kita man Raja Dame si timai kita bas Advent peduaken enda, kekelengen Tuhan. Raja Dame ini yang akan menuntaskan segenap pergumulan kita, tetapi tanggung jawab kita juga jangan kita abaikan. Tetaplah jadi anak-anak Tuhan yang bersemangat, yang memberikan kata-kata damai bagi Yohanes Pembaptis. Amin. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, bujur ning kami, enggo begiken kami kataNdu si badia. Pasu-pasu kataNdu enda ndai, Tuhan, gelahna berita keleng ate ras praktek keleng ate e banci tetap iwartaken kami bas kegeluhen. I babo si e ilebe Tuhan kami alu masu-masu kami kerina. Mereken ketedehen ate si mbelin tep-tep kali megiken kataNdu si badia. Tek kami, kesetian ras keleng ate Tuhan, bage pe keadilen ras kebujuren ras dame, jalin-menjalin bas kegeluhen enda adi Tuhan masu-masu kami. Ermulia Kam, Tuhan, sangap kami bas liasNdu, bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen Tuhan, mari ras-ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ras ingan i doni enda, mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, nintalah dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si nguda-nguda nari, si so keleamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam perpulungen. Sope kita ngendesken persembahenta, sibegiken lebe presentasina urutan khotbah enda ndai sebagai penyegar banta. Paksana seh man banta, si permuliaken Tuhan arah kita ersikap ngendesken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas bas kita ngendesken persembahen enda, i bas Pilipi bindu 4 ayatna 19 nina, "Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlun geluhndu." Iherta ngendesken persembahen enda, sipuji ka Tuhan bas Kitab Ende-endenta nomor 315. Usekenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungenndu. Benih si isuan kami, e pe kap i bas Kam nari. KuasaNdu mahansa turah, kuasaNdu mahansa erbuah. AlokennDu, o Tuhanku, persembahen anakNdu. Usekenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungenndu. MereNdu kami kepentaren, gelah nirangken kepapaken. Ajar kami kebujuren, maka pinter ka perukuren. AlokennDu, o Tuhanku, persembahen anakNdu. Usekenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungenndu. Simpar tuhu pemereNdu, jujurkenNdu kap man bangku. Ermengkah kal me ukurku, la kulupa lias ateNdu. AlokennDu, o Tuhanku, persembahen anakNdu. Usekenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungenndu. Mari ras kita ertoto, kerna persembahen ras syafaat toto ita. O Tuhan Dibata, Bapa kami bas Yesus Kristus, tetap ijamin Kam, ijayam Kam kegeluhen kami bas lias keleng ateNdu, ngata kami anak-anakNdu si nggeluh kami i tengah-tengah doni si mbue erbage si man hadapen kami. Kai pe kami, uga pe kami, Tuhan, kelengNdu la pernah urak man kami ertambah-tambah, ngenca inanami kami. Nginget belinna keleng ateNdu e bujur ning kami bas kesempaten enda. Tanda pengataken bujur icidahken kami alu ngendesken persembahen kami kempak Tuhan. Meteruh ukur kami mindo gelah ialoken Kam jadi mehuli merim ras ngena iakap Kam. Jenari pasu-pasuNdu gerejaNdu makeken persembahen enda pembarken keleng ateNdu ras ndalanken kerina program-program ate keleng bage pe kegiaten gereja. Labo hanya lingkup runggun enda, tapi ndarat bas runggun enda pe ngasup gerejaNdu nehken keleng ate, kesaksin kata Tuhan ras si debanna kerina. Tambah tolena Tuhan Dibata bas kelengNdu kami erpengendes gelah dudurken Kam tanNdu si melias i bas kami ndahiken dahin kami si tep-tep wari i bas kami memperjuangken kebutuhen geluh kami tep-tep wari jabu kami pribadi kami. Gelah sangap kami kerina bas lias kelengNdu e Tuhan. Malem ate kami i bas perjuangen kelatihen, curut-curut panas kami simpar ka ulihi rejeki kami ibereken Bapa Surga. Gelahna wari-wari si reh enda ras-ras perpulungenndu me kami kerina, terbuen terulin ipemuliaken kami Kam arah persembahen kami. O Tuhan, bage pe ertoto kami kerna berita ceda ate si jadi i tengah-tengah runggun gerejandu i jenda, kekelengen kami, orang tua kami, senina turang kami, Biring Melisa Purba, nande Nepon Purba, enggo idilo Kam bas minggu si lewat. Enggo ikuburken arah runggun. Enggo iapuli Tuhan kerina keluarga anak kempu. Tapi la bage meterna ceda ate enda berlalu, Tuhan. E maka i bas kesempaten enda ipindo kami gelah keleng ate Tuhan Surga nari numpak-numpak kerina pusuh peraten anak-anak seh ku kempu kerina. Gelah arih ersada tetap mbelin bas ia kai nilai-nilai hidup keleng ate si enggo ipraktekken orang tua enda ipetik anak-anak enda guna kiniulin hidup masa depanna kerina. Puli kami, ya Bapa. Bage pe itotoken kami kekelengen kami senina turang kami Iting Dira Pinem, si sakit Rumah Sakit Immanuel, tapi bujur berita dat kami enggo mulih erkiteken sehat ia. Tetap dage ipulihken Tuhan kesehaten orang tua kami Iting Dira Pinem enda gelah megegeh ia ulihi malem atena, keluargana pe mpemuliaken Tuhan. Sangap akapna ia, Tuhan jamin ia. O Tuhan Dibata, ertoto kami kerna kerina kegiatan aktivitas kepanitian Natal, baik Natal Runggun, Natal KKR, bage pe Natal Saitun. Tuhan, la banci kami berpangku tangan merenungi nasib bas situasi i tengah pandemi COVID-19 enda seh maka kai pe la ilakoken kami. Bujur ka ning kami kerina kepanitian enggo ijujuri Tuhan, bereken Tuhan kesehaten bage pe kepentaren, semangat. Pasu-pasu tetap panitia enda kerina Tuhan bas lias kelengNdu, gelah menjabarken keleng ate Tuhan e bas ngawan perpulungen kerina. Terpasu-pasu niakap perpulungen e hidupna arah Natal enda pepagi kerina. Bujur Bapa, wari enda pe iban rapat panitia Natal umum keraben enda, pasu-pasu erdalan kerina alu mehuli. O Tuhan Dibata, ertoto kami, maka i bas wari si pepagi runggun gerejaNdu ngelakoken ibadah nehken kata pengapul man keluarga Bapa Citra Barus. Erkiteken Nini Tigan Barus, Nini Tigan Citra Barus enggo idilo Kam bas piga-piga paksa si lepas. Enggo ka iapuli kami, ya Tuhan. Harapen kami kerina keluarga enda merasa tertopang bas ceda atena, pasu-pasuNdu tetap apuli Kam. Kegiatan ngapuli enda pe erdalan alu mehuli ilakoken runggun gerejaNdu, ermulia Tuhan. Kerina perpulungen Tuhan si enggo ngendesken persembahen bagin persepuluhen ras pengataken bujur ras persembahen si debanna kerina. Endesken kami enda ku Tuhan, radu ras perpulungenNdu si nterem, maler dage pasu-pasuNdu Tuhan, gelah sangap kami, simpar tole rejeki kiniliten kami. Bas wari-warina si reh enda ras-ras me kami kerina mpemuliaken Tuhan tole alu persembahen-persembahen kami. O Tuhan Dibata Bapa i Surga, tetap kami tatapNdu bas lias kelengNdu Tuhan, mekuah ateNdu ngenen kami. Situasi bangsa masyarakat kami enda genduari. Maka bas minggu enda kari ilakoken me pilkada serentak pemilihen bupati, wali kota ras wakilna sebelang-belang Indonesia, termasuk kota kami Bandar Lampung enda. Kerina dage warga masyarakat ula nggit ngaloken praktek money politik si bakal menghancurken keadilen, kebujuren ras keleng ate adi enda ilaksanaken. Maju nu ate kami kota kami bas belang Indonesia enda. Kerina calon ras wakil calon enda, Tuhan, tentu enda seperti sebuah kompetisi, lit si menang, lit si la menang. Bersiap-siap kerina untuk menerima hasil pemilihan. Warga masyarakat ras kerina panitia-panitia pemilihen bas lingkupna tetap mengedepanken protokol kesehatan. La kel ate kami, Tuhan, melonjak kasus-kasus positif erkiteken pemilihen enda. Kerina ipulihken, isembuhken. Demokrasi kami semakin dikuatkan. Kesehatan semakin dimantapkan. Bereken KesahNdu si Badia erdahin. Bage pe musibah bencana si terjadi bas piga-piga ingan i NKRI kami. Salah sada di antarana e me musibah banjir i Sumatera Utara, i Medan, jalan longsor Kabanjahe Medan, Sungai Deli, Sunggal, Kampung Lalang, Diski, ras si debanna kerina, Tuhan. Tangkas bas Kam, bage pe Tanjung Anum, Tanjung Selamat. Enggo mbue kinirugin, enggo mbue korban, la kin pe lit musibah banjir enda, geluh enda enggo cukup sulit. Itambahi ka kondisi si bagenda rupana. I bas ingan enda nari, Tuhan, itotoken kami lias keleng ateNdu numpak-numpak kerina keluarga si kena musibah enda. Pegegehi rukur, Bapa. Jenari kerina aparat pemerintah radu ras lembaga-lembaga ras-ras ikut menopang, meringankan beban ras menjadi bahagian kontribusi bas situasi musibah enda. Tek kami, Tuhan punya rencana. Si lenga idah kami, tapi doa apostolik kami naik man baNdu, Tuhan. Amin gia bencana i teruh kami enda bas ril kami, tatap kami kemulian Surga, gelah lit pelangi e, gelah lit kemulian Surga idah kami reh Kam dudurken dame pasu-pasuNdu. Terlebih-lebih, Tuhan, orang tua kami, Saitun lansia, si sakit genduari enda, bage pe si lemah ekonomi, si la ersada arih jabu. Anak-anak kami kerina si luar kota, si ras kami tading, si kuliah, si ndarami dahin, si sekolah, kai pe ril hidupna, Tuhan, wari enda baba kami ku bas pertoton. TatapNdu kerina i Surga nari tumpak-tumpak, Tuhan, i Surga pe Kam seh mataNdu natap, seh tanNdu erdahin masu-masu kerina kekelengen kami enda. Megegeh, sehat, mejuah-juah, bersinar masa depan anak-anak kami kerina. Kerina kami si hadir enda pe, Bapa, si ikut bas pelayanan jemaatNdu. Pasu-pasuNdu kami tole, gelah mulih kami kari. Dame sikerajangen kami, harapen kami bas warina si reh, tetap dame kami jumpa bas meriah ukur. Bagenda me ning kami, Tuhan. Mekuah ateNdu ngata kami, begiken Kam toto kami. Sebab alu meteruk ukur toto sembah kami enda isehken kami bas sada gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Syafaat kami. Amin. Perpulungen Tuhan si ujungi kebaktinta, mari dage ras kita lebe tedis kerina. Seh me kita ku bas perpadanen man Dibata alu responsoria. Nina janah tangenen lembarenta. Tuhan, pedas me reh uga dage ninta, Ateku tetap nggeluh i bas Tuhan, janah setia i bas nimai kerehenNa. Tuhan e me terang kegeluhen. Ia me Raja dame janah ulu pengarapen. Pengarapenku man Tuhan ngenca, janah kupersembahken geluhku guna jadi dame ras terang man doni enda, dingen geluhku i bas kebujuren Tuhan. Si ujungi alu ras kita sekali nari mpemuliaken Tuhanta bas Kitap Ende-enden nomor 500. abengndu, isikapken Tuhan kerina kegeluhen, bagem kepe tuhu kegeluhen anak Tuhan, si tetap ngarapken perkuah atendu. Ertoto kita bagi ajari Tuhan, kempak kita nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen bas lias ate Tuhan Yesus Kristus. Bengketilah dage kegeluhenndu si tep-tep wari alu dame ras mejuah-juah. Tetaplah kam megenggeng i bas nimai kerehen Raja Penampat e. Nggeluhlah tetap i bas kebujurenNa, guna sialokenlah dage pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Senang siakap nggeluh, dem pengarapen, Dibata engkawali kam janah mereken ketenengen man bandu kerina. Amin. Enggo sidungi kebaktinta, janah enggo sialoken pe kata Tuhan guna mpergegehi kita bas kegeluhenta. Mindo kita gelah Ia tetap si ngajari bas kita ndalanken kegeluhenta. Masuk kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung, selamat wari Minggu, mejuah-juah man banta kerina.